So hello guys, bahay tong norok ang kakala norok kano tong hanay hanay lam su ani YouTube channel lo ang norok no sai khana bisnai ani mo scooty pai mani o scooty ni mung ang tam ni farka ka o scooty ni mung tini ni simi tattu ni farka ani scooty ni mung tam sai man tini ni simi tattu si tattu helmet do bonai pe ka ang norok no camera khaina ni bagoi ko helmet dogo joto ko mic rok thepe pe ka mo ka ke GoPro rok phana thepe ma ka mobile holder GoPro rok paina ni baga okat kori ka asigrang rok kori khon ka ke aboni bagai mobile ba no norok no moto block hai phunu sinai ta ani ta to monai di ma chabi o se amo sabori pe ka male ani kukui pai fe do mela bo mio mela thango henge ba henge ang bai kisa wala lekhata anglai ketal paimani asung mas masalo yaku bo mangsi haksal jaga rok thangoi chalogo akono henge ba a hengkata henge ketal paimani se angkha mas masalo yaku bo khawlta haksal mela si thangnai kha henge ba amte khutubui rok henge ba mane ang to joli tomabla henge horo phai kanai amo pairi phai ano gamo pai khangke ba te tamsa amo nadi bahai kisu ang na rono phunai do gamo pairi phai amo bai bani te khapung ba no camera pairi phai kanai henge amo ang na rono chungri phunai amo onek design mar henge ang na rono chungri phunai aro Pikachu ro tongota do na rono chungri phunuri gonta bo mo henge ang kaisa walo phai ko walo nabung na rono chungri phunai on khaina to charai ron hai ko iko nadi nukora amo iko karo nadi change khain dang da change khaine iko nadi ki design amo nadi busung mare ko Pikachu rok tong nari oro joto cartoon tong beta iko amoro basi miya horo phai kane bani tong tere bano mamuni mani iko hari ki ekta design na TBS ne direct nadi ko display nukjak kha tabung ke sadik jorani kissa berelainai cha bagan thangai kane berelaina hene target nalai jak nge so noi dai norok polani simi paithai video no ke ko berna bai nokhor mani chini parar ni mane dekisa iko lama rok o mobile healing mani bagoi mol baise camera khaike ba ane helmet chiya ko tango ang tolam nus nugli abli kisa phano cha bagan thangai photo shoot do khlaina bagoi nokhor laijak chung tabui ko mobile healing mani maru khale ane block khaimang lak amti kamke disini yani lama rok guys pura hamia amo chalogi kono phana aram danang sagare aram danang tan bo soton baya kono baya lama se hamle lama nosto sing bane kha na do dilang bane kha ani scooty ke dal pai mane ke tinisi moto block kisa cha bagan thangai kane photo shoot khajana hene nokhor jak cha bagan thangai kane botti rok no yango ngake chini bike khorong ni botongo borok bo Y7 GT we phai dong Y7 kuno tini cha bagan than plan koroi haifana jung hota chakai jung phai pai bonai di iko cha bagan phai soi ga iko bada leoni engke ndoro ani khorang kam ke khanai tong saimia ba so ro phai kana shooting khai jak tab ke jam jani ha lamar wasa hamle sai se malia oh ebar ro shooting khana khapur se lama ka hama ta ke tang jani as lama hamle sido yang hari ngayang ai ko shoot khaina phaijak tam cha bagan shoot khlai ne isa chabi ba chungkungu ama hano thuithango ama hano ne ta boro shoot khlai lagana camera ti phaijak ang ga ke kisa shoot khlai kane khalai ago cha bagan ro beda bekha sari jora yang nari ko buseng nai thokena hari sal kiri tokhan nukuda guys mane sal khang tongda sunrise ngu tong yango yango ibo khang tong ka tabo ngake no khang tong ko na beda beda blak te super ne so yango sini dolbo GTB phai tong na di bus pick up di phai tong nom num khana nge angbo yango scooty bai ngake te chin logi wo R15 tongo video no chaja tong like share comment khana tapuli nge next video phai tongo hambai jotono no